Tuni-in ah Pasian kammal pulak kik thei dinga hun manpha hong pia i biak Topa Pasian min i phat a, Topa minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah Topa kammal i kup dingin ah gal cih thu hi. Khristiante in ah gal thum kinei a, tua i galte thumte lakah tuni-in ah khatna ah leitung ci le sa, khatna ah taksa deihna gal, i pumpi deihna gal, i taksa pen, i taksa deihna pen kha deihna tawh kituak lo ahih manin ah, pumpi deihna, taksa deihna pen gal lian pen khat hi ci. A nihna ah leitung deihna, hausak nopna khuavel, leitung le a sunga omnate lunggulhna le leitunga nopsak luat nopna pen i gal lian nihna hi a, a thumna ah i gal thumna in ah dawimangpa Satan ahi hi. Tua ahih man hih gal thumte lakah tuni-in ah i kikup dingin ah taksa deihna gal, i pumpi pen i gal lian pen ahi, i taksa deihna pen i gal lian masa pen ahi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih man ah hih gal cih tawh kisai-in ah i gen ding laitakin ah eite pen Khrist a ding kuate hiam? Galkap sipaihte hi cih Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua i Lai Siangtho sim nop in bang hiam cih leh, Second Timothy a lian 2 a neu 3 panin ah 4na sim ding hi hang. Nang in Khrist Jesu galkap siampa bangin keimah tawh gimna na thuak khawm in. Na a sep laitakin galkap in amah galkap a tumsak mi deihna bangin ahih theih nadingin hih leitung vaite tawh a kikai-awksak kei hi. Amah galkap a tumsakpa deihna bangin ah a nuntak theih nadingin ah galkap in ah, sipaih pen in ah galkap a tumsakpa deihna bangin nungta a, hih leitung vai tawh a nuntakna kinainawngsak lo hi ci. Tua ahih man ah nang in ah Khrist Jesu galkap siampa bangin keimah tawh gimna thuak khawm in. Galkap i cih himhim, sipaih sunga omte in ah, galkapte in ah haksat dan thei ding uh a, gensak leng zang nop pipi tampi om ding hi. Training nate khawng a tuamtuam, gal a sim ma taktak un ah training na pen paih het lo ahi cih i mu hi. Tua ahih man ah buannawi lakah, tui lakah, a ciangin sun in zan thokang lakah gentheihna tampi tak hong thuak un ah, a training sung mahmah un zong haksatna tampi tuakin training zo lo bang zong a pawlkhat bang na om thei lai hi. Tua ahih man hih lai-ah sawltak Paul in Timothy sungah, tungah, nang in Khrist galkap siampa bangin kei tawh gimna thuak khawm in, kei tawh gimna thuak khawm in. Ahih leh galkap khat, sipaih khat suah theih nadinga gimna haksatna pen nawk kul ding hi cih i mu hi. Tua ciang training zong galkap siam taktak ahih theih nading uh a training tampi hong la uh hi. Bek tham lo, i Lai Siangtho in ah galkap a tumsakpa deihna bangin ah a tangtun zawh nadingin ah hih leitung nate tawh ama deihna bangin kikai-awksak lo, kinainawngsak lo hi ci-in ah i Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih man ah sipaih khat a sipaih tumna ah a duty kim lai-in ah, a ut dandan va pai hen la, ahih kei leh inn lam khawng peuh ciah sawm hen la, hi thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amah galveng duty ahih manin ah tua bang a ut dan a gamta thei lo hi. A thaute zong a khut a tawi gige in ah, ci bang kingsa in om gige hi. Tuni-in nang le kei zong Khrist a dinga galkap hi, sipaih muanhuai hi dinga Topa in hong deih hi cih tuni-in ah hih tungtawn in ah a masa in phawk leng cih kideihsak hi. Tua banah i cihsa mah bangin ah ei Khristiante in ah i gal lian pen masa pen ahi, i pumpi deihna, taksa deihna pen i gal khat ahi, i do ding gal khat ahi cih tuni-in ah phawk leng deihhuai i sa hi. Tua dingin ah Lai Siangtho mun khat i sim ding a, Galati a lian 6 a neu 7 pan ah 8. Galati bung 6 tang 7 pan ah tang 8na. Note in na ngaihsun khial kei un, Pasian in thudon lohna mang ahi kei hi. Mi khatpeuh in khaici a vawh bangin a gah a at kik ding hi. Ama pumpi ading khaici a vuah mi in ama cilsa deihna hangah muatna a at ding hi. Kha Siangtho hangah khaici a vuah mi in Kha Siangtho hangin nuntak tawntungna gah a at ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Eite in lungkia loin gamtat hoih gamta ni. Bang hang hiam cih leh lungkia lo a i om leh a hun a cin ciangin a gah i at ding hi. I taksa deihna gal i dona mi khat in a vuah khaici mah nam mah a at ding hi. Si le sa deihna khaici a vuahte in ah si le sa deihna a at ding a, kha deihna bang, Kha Siangtho deihna bang khaici a tuhte in ah tua mah a at ding hi ci. Khai i tuh tak ciangin ah i tuh bangbang hong po hi. Mangge, makeng a tuh khat in hai hong gah lo hi. Hai na tuh ciang hai hong po to a, tua ciang hai mah hong gah hi. Tua ahih man tunin hih in ah bang phawksak hiam cih leh i taksa deihna bang khaici tuh leh muatna a at ding hi ci. Tunin taksa deihna banga khaici a tuhte, taksa deihna banga a nungtate, a duh leh dawn, a duh leh ne, a duh leh teep, a ut dandan gamta, a ut leh zu le sa tawh kimawl, a ut leh numei tawh kimawl. Tua banga pasal tawh kimawl, khamtheih guihtheih tawh kimawl, khamtheih guihtheih sungah nuamsa. Tua banga hong hingto mite pen in ah hong pai toto in ah a kha bek hi lo in ah a taksa mahmah zong sawt daih lo in ah tua a tuh khaicite a sunga a nek a dawnte a mah ne kik in ah tua hong nek tak ciangin ah si hun lopi in ah gawm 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 ahih kei leh genthei liangpai in ah hong si hi. Khangno tampi tak taksa deihna khaici vuah in ah taksa deihna banga lunggulhna banga gamta gamta i hi ahih manin ah tuate in hong nek kik tak ciangin ah i nuntakna in a thuak zo lo hi. Tua bang mite pen vantung gam tung ding cih tha lai. A muh zong mu lo ding a, hell sung tung ding a, a si hun lopi in ah si ding tampi tak khangnote, ahih kei leh nupi papi ki-om ta hi. Tua ahih man tuni in ute naute, nang na nuntakna sungah bang khaici na vuah hiam? Na taksa deihna bangin na gamta hiam? Ahih kei kha deihna bangin gamta hiam? Taksa deihna bang gamta mite in muatna ding a, kha deihna bang gamta mite pen Kha Siangtho gah a at ding hi, nuntak tawntungna ngah ding hi ci hi. Tua banah hih Kha Siangtho deihna banga gamtatna pen na hoihsepna hi a, tua pen na hoihsep cih hi pen pen baih lo hi. Cimtak thei hi, haksa hi. Ahi hang lungkia lo a i sep leh a hun a cin ciangin ah a gah a at ding ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa adinga sitaka muanhuai a, na duh na deihnate nial a, na lunggulhnate nial a, na utnate zong Topa deihna tawh kituah kei leh pai lo a, na kalsuanna pen haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah a hun a cin ciangin hih leitung mahmah zong nang khang bek hi lo in ah na suan le na paak khangah, na tu na ta khangah zong Topa in thupha pia ding a, tua khang mang lo ding a thupha ngah ding hi teh. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni, lungkia lo a i sep leh a gah i at ding hi. A hoih lo i sep leh zong a gah ki-at a, a hoih i sep leh zong a gah ki-at hi. Tua ahih manin tuni in sanggam u le naute, na nuntakna sungah Kha Siangtho deihna bangah na gamta hiam? Pasian deihna bangah na gamta hiam? Na taksa deihna bangah na gamta hiam? Tua ahih ciangin ci lai hi, a neu 10na, verse 10 ah, eite in a kilawm a kituak hun i neih bangin mi khempeuh tungah thupha bawl hi. Upna innkuanpihte tungah nakpi-in bawl ni. Hun hoih i neih sung inah thupha bawl ni. A sia bawl kei ni, mi a dingin ah a hoih bawl ni. Khristiante a dingin ah a hoih bawl ni. A diakin ah mi khempeuh tungah i bawl pan ah a diakin ah upna innkuanpihte tungah bawl sansan ni. Halleluiah. Topa gam a ding na piakkhiatna, khamangthangte a dia kem a na piakkhiatna, ahih kei leh crusade a ding na piakkhiatna, ahih kei leh Pasian nasem khat, evangelist khat, pastor khat, ahih kei leh Topa gam a ding a hing a genthei liangvai khat na hupna pen mawk man lo ding hi. A hun a cin ciang a gah a teitei ding hi teh. Topan tua dingin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih man tuni-in ah i vawh bangin ah khaici ki-at hi. Proverb lian 4 neu 23na, Proverb bung 4 tang 23na ah, na lungsim ngaihsutna pen nang a dingin ah nuntakna nak bang hi a, na neihsa a manpha pen bangin ah na kep ding hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. I lungsim pen thupi mahmah hi. Lungsim kem zo lo a, lungsim khahsuah a, a si, kigui awk, ahih kei leh ken a tuak khial maw, ahih kei leh bang, mi tampi ki-om hi. Tua ahih manin i lungsim pen, i lungsim ngaihsutna pen thupi hi. I nuntakna dingin ah nuntakna nak hi ci. Na lungsim, na lunggim, na lungtawl ciangin ah nang bekin puak ken la, hong puakkhiatsak nuam i Topa Jesu Khrist. Mate lian 11, Matthai bung 11, tang 18-na, van gik pua gim mi khempeuh kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi. Na van gik, na lungsim van gikna, na haksatna hong dawnzang nuam Jesu Khrist kiangah tai lecin nang gualzo ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungsim neu himhimte pen Satan in maingap hi. Tua ahih manin na lungsim pen Topa tawh kisiansuahsak inla, Topa lamah ngai inla, Topa lamah kihei lecin Topa in gualzawhna pia ding hi. Topa in minthanna tang hen. Tua banah hih lai-ah i Lai Siangtho ah a thumna i et ciangin ah Rom a lian 8, Rom bung 8 tang 13-na, 14-na sim ding hi hang. Rom chapter 8, verse 13. 8, 13 pan sim ni na. Note in si le sa thu zui-in na nuntak uh leh na si ding uh hi. Kha Siangtho hangin na pumpi uh gamtatna na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuh in Pasian tate ahi uh hi. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuh in Pasian tate hi. Note na pumpi deihna bang un ah na gamtat uh leh na si ding uh a, Kha Siangtho deihna banga na nuntak uh a na gamtat uh leh na nuntakna uh pen hing ding hi. Taksa bek hi lo in khalam mahmah zong hing ding hi. Vangam tung ding hi, a ci nuam hi. Pasian tate in ah Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mite pen Pasian tate hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian ta na hih, na hih loh pen a kitheih nadinga Pasian Kha Siangtho hong sawlna banga na gamtat thei a, tua thu Kha Siangtho deihna banga kalsuan nuam a na nuntak leh pen Pasian ta hi pah hi. Pasian ta lote in, Kha Siangtho nei lote in Kha Siangtho deihna bangin gamta ut lo hi. Gamta thei lo hi, zong gamta nuam lo hi. Jesu Khrist nei lo a, Pasian Kha, Khrist Kha nei lote in ah taksa deihna nuamsa in ah, a taksa deihna bang hih picin sawm in ah a lunggulh tantan kalsuan hi. Tuate in ah kha lam bek hi lo in ah taksa mahmah, taksa pen kha lam ah zong sihna hong tuak uh hi. Vangam tung lo cihna hi. Ahi hangin tunin sanggam u le naute, i gen nop thu in ah Khristiante a ding gen i hi a, nang Pasian ta na hi a, Kha Siangtho na hi leh bel Topa in bang deih a, na nuntakna sungah sia le pha theihna na neih bek hi lo in ah, tua in ah Kha Siangtho in ah a sia le a pha pen hong theisak ding a, lam hong hilh ding hi. Tua hun tak ciangin Topa Kha Siangtho hong hilhna na man a hi leh nungta ding hi teh. Halleluiah. Bek tham lo in tua banga Kha Siangtho nei mite in, Pasian tate in Kha Siangtho lamlah bangin zui thei hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah na nuntakna sungah na theih ding thu in ah, na gal lian pen, ka gal lian pen in ka pumpi deihna, ka si le sa deihna, ka taksa deihna hi. Hih taksa deihna, hih taksa pumpi in vangam luah lo ding hi. Tua mah bang, tua ahih manin ah hih taksa deihna bangah na gamtattat leh bel vangam luah lo ding na hi. Hih pumpi mahmah in vangam luah lo ding a, tua deihna in zong vangam luah lo ding hi. Tuni in Pasian kiang na tun nop a, hih leitungah thupha a sang ding mi na ut leh, na taksa deihna nisimin nial inla, na duhna nial inla, na muhnopnate nial inla, na ennopnate nial inla. David in galkuan lo in ah inn tungah hong vakvak ciang ah, galkap mangpa zi hong mu in ah hong luppih hi. Tua lup pat tak ciangin ah etna tungtawn in ah Satan in ah na sem in ah a nuntakna zo, kizo hi. Gal piang tawh den hi a inn sungah. Tuni in sanggam u le naute, nang na etnop bang ahi a, i phone tungtawn mahmah in zong i etnopte kisit cian ni. Mi muh loh, mi theih loh in ah na lungsim ah mawhna tampi na bawl kha hiam? I kampauna Topa deih loh bangin kipau thei hi. Phone i cih bang zong gamlapi ah i om tak ciangin ah, i kiho tak ciangin ah, i ut leh i tai nop i tai sukin hang giapgiap, pau giapgiap i man ah, i aw a zate in ah hong phone kik ut nawn lo hi. I aw zate in i aw za nuam nawn lo hi. Tua ahih man tunin phone zat tungtawn ah zong Satan in na nuntakna hong zang thei hi. Na aw mite a ding damna hia? Na kampau mite a ding damna hia, natna hia? Na ngaihsutnate Topa deihna tawh kituak hia, kituak lo hia? Na kalsuanna ah Topa deihna tawh kituak lo hia, kituak lo hia? Na nek na dawnte Topa deihna tawh kituak maw, kituak lo? Nisimin nang le nang kingaihsun inla, Topa deihna hi lo hong lut khak tak ciangin ah, picin lo in ah, tangtun lo in ah, tuate nang in ah Kha Siangtho sam in ah, Kha Siangtho deihna tawh a zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua banga na taksa deihna, nitenga na hinkhua, na nuntakna na do zawh leh Kha Siangtho deihna banga nungta ding cin ah, hih leitung mahmah zong thupha sangin Pasian kiang hi vanzia Jerusalem ah zong lawmman letsong ngah lai ding hi teh. Ahi hangin na taksa deihna bangin na nuntak leh, tua na taksa deihna bangin na kalsuan leh, tua in nang hong netum kik ding a, ni khat ni ciang sihna hell lam manawh in kalsuan ding ta. Tawntungah Pasian tawh kikhenna mun, na taksa deihna a zang dawimangpa gamah a tawntungah tenna, gentheihna tuak ding hi teh. Tua man ute naute, nisimin nang kua na panpih a? Kha Siangtho na panpih maw, na taksa deihna lunggulhna na panpih maw? Thu nam nih na lungsimah hong om zel ding a, tua hun tak ciangin ah Pasian deihna panpih inla, taksa deihna hial in, Topa nong zawhpih ding hi. Hong huh ding Kha Siangtho sam in, Kha Siangtho nang hong zawhpih ding hi. Tua Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni in ah ute naute, taksa deihna ka zui zo kei. Ka taksa deihna man ka gamta den. Tua ahih man Kha Siangtho panpihna tawh ka zo nuam hi, a ci zong om kha ding hiam? Tua ciang na nuntakna sungah dawimangpa Satan nasepna le ahih kei leh nang taksa deihna na zuihna hanga natna satna thuak zong om kha ding hiam? Tuate in damna a ngah kha a, a gualzo nuntakna na neih nadingin ah, tuni in ah hih i thugenna tungtawn in ah, hih channel tungtawn in ah kong thumsak ding hi. Kong ngen ni. A nungta Topa Pasian, na tungah lungdam kong ko hi. Na thu a ngaikhiate Topa Pasian, tuni in ah Topa nangman na thei a, aw Topa Pasian, taksa deihna Topa do nuam in, aw Topa Pasian, taksa deihna zui nuam lo, nangma kha deihna bang zui nuam in a om mi pawlkhat om kha ding hi. Tuate Topa Pasian, nangmah mah kha in zawhpih inla, nangmah man kithuahpih ta in. Dam lo om kha ding hi. Tuate tungah Jesu Khrist liamma hangin damna ngah ta uh hen. A taksa damna hang un ah Topa Pasian, a kha uh zong suakta ta hen. Tua banah innkuan sungah pasal hang lungkhamna, zi hang lungkhamna, tate hang lungkhamna, taksa lungkhamna, gentheihna tuak om kha ding uh hi. Tuate tungah Topa na van khamuanna le gualzawhna pia inla, Kha Siangtho a zo thei Pa Pasian in a innsung ciat uah nangman amau mimal ciat a gualzawhna pia dingin kong ngen hi. Tua ahih man tuni in Topa, taksa deihna zui lo a, nangma kha deihna banga taksa deihna do zo ding le vangam dongah Topa Pasian galkap nang a dinga sipaih muanhuai, galkap muanhuai hi thei dingin ah, nangma thu a za ngaite tungah gualzawhna, hatna Topa Pasian pia a, damna pia dingin Jesu Khrist min in na hehpihna ngenin hong thum ing Pa Pasian aw. Amen.